IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos iti panagyaman ni Mayor Virgilio Calahate iti Badok Ilocos Norte kalpasan anay kanti pamadayaw ti Badok akas top 3 outstanding local government units for excellence in blood donation services. Dito anay kanisuna iti pamadayaw kabayatan ti National Blood Donors Month Recognition Program. Tinasaw ang programa ket inorganisar ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ken isuda pay ti mangipapa iti pamadayaw kadagiti LGUs, partners institutions, organizations ken individual iti agtultuloy amang suportar iti organisasyon. Gapo iti agtultuloy a dedikasyon ti LGU Badok kang runaan na iti MHO Hedda ani Dr. Daniel Erica Cabading Flordeliza ket dagiti healthcare workers ket isuda iti nagbali na modelo iti daytoy a pamadayaw. Mainaig iti daytoy ket inkariti LGU Badok nga agtultuloy daytoy ang alegasiyada tapto erikasta ket adu ti benepisyaran at taga Badok Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.